Nyan meunan. Meunyoe meurumpok ngon lôn, meunyoe salah-salah neupeugah haba, bèk baroe jih meusumpah, "Demi Allah, demi nyoe, demi jih." Teutapi teunyata 'oh dudoe meunan meuteumé awai inong i Bireuen saboh, i Lhokseumawe saboh, Banda Aceh saboh, ka tuwoe keu sumpah. Hanjeuet lagèe nyan. Maka lôn keucewa keupada syedara-syedara lôn. Na nyang ladôm ka lheueh ék u haji, tapi nyang jidrop lé KPK adalah le haji tukang korupsi. Maka jih beda ureueng tamong KB deungon ureueng tamong politik. Meunyoe ureueng tamong KB begitu lupa langsung jadi, tapi ureueng tamong politik begitu jadi langsung lupa kepada rakyat. Maka pokoknya lôn, salah sidroe seuniman di Aceh, salah sidroe ureueng Aceh. Meunyoe di Aceh nyoe na pancuri, yaitu awak korupsi, meunyoe hana beurani jidrop lé peunegak huköm, maka peunegak huköm akan kupéh bak binéh jalan. Teutapi lôn, lôn teupeue KPK satu-satunya nyang beurani mengambil tindakan, hana yo sapeue. Maka lôn sangat berterima kasih kepada KPK. Seumoga ureueng-ureueng nyang korupsi di Aceh nyan cok culok lam peunjara laju keudeh. Bèk lé keubah ateueh rueng Aceh. Nyang meunan sakét até lé lôn keu ureueng Aceh nyang tukang korupsi. Peugah droe teungku nyoe jih, nyang paih na tagila bah, taku Abu Bicah, ureueng Asam dum. Pala teuh. Preh beuh. Nyoe maté keuneuk idéh lam nuraka, kupéh-péh beukeumah keuh. Ha. Nyang peugah droe haji, jak u haji 80 goe, ba peurumoh, ba aneuk-aneuk, trok keudeh. Ha, nyan keu jak jih, rupanya tamasya keudeh u haji. Dutong dum.